Mîtra ra heta Gaxanî, Gulçîn, Adar. Her milet goreyê cografyaya ke ci de ciwîyeno, goreyê bawerî û kulturê xo, tradîsyonê xo bi hîn rîtuelan dano dewamkerdiş. Hîn tradîsyonê ke qels benê, êdî êdî ver bi çinbîyayîşî şinê. Yan zî êdî qet nînê zanayîş la hînî zî xo bi hezar serran pawenê. Roşanê Gaxanî zî seserran o ke xo pawito û hema zî yeno pîrozkerdiş. Roşanî, veyvî, şînî û sey nînan çîyan têkilî û parikerdişê merdiman timî xurt kerdê û nî çî bîyê sebeb ke merdimî yewbînan ra hêz bigêrê, bieşkê bîyayîşê xo xurt bikerê û bi wînasî cîyayîyê xo bidê dewamkerdiş. Merdim eşkeno vaco ke sîvîlîzasyonî reyde heta vernîya sîvîlîzasyonan de qewman bi rîtuelanê cîyayan semedê îlahanê xo rocê pîrozî dîyar kerdê û î rocan de şayî viraştê. Rojhelatê Mîyanên ra heta Ewropa, Afrîka û pêro parzemînan de zî serra newî bi hawayêkê xususî pîroz kerde. La welatê ke nêzdî yewbînan bîyê, tesîrê xo nî çîyan de yewbînan rê kerdê. Eke ma nimûne bidê, mîyanê şarê kurdî de Newroze rojêka pîroz û bimbarek a û hezan serr o ke şaro kurd pîroz keno, la eynî wextî de şarê Îranî zî na roce pîroz kenê û vanê ke no roşanê ma yo. Yanî kilmî de sîvîlîzasyonê ke nêzdî yewbînan bî, hem hetê bawerî de û hem zî hetê kulturî de tesîrê xo viraştê. Mîtraîzm ke bawerîya Aryan o, Awesta de sey pêkerdiş derbaz beno û Mîtra zî îlahê roşn û raştî yo. Goreyê çimeyan nameyê ci metnêkê pêkerdişî de Îsayî ra ver peynîya seserra 14î de mabênê Hîtît û Mîtanîyan de derbaz beno. Cayêko bîn zî nameyê ci Awestayê Zerdeştî de derbaz beno. Reyna goreyê hîn çimeyan Mîtraîzm de pêxamber yan zî kitabekê ci çin o. Hîna zaf bi hawayêkê felsefî yeno ciwîyayîş û bingeyê ci dinya û însan o. Mîtraîzm Îsayî ra pey seserranê yew û çaran de Împaratorîya Romayî de zî vila bîyo û heta mîyanê Ewropa zî tesîr kerdo. Hîn çimeyan de zî goreyê Romayîcan Mîtra hetê Homayî ra sey pêxamber ameyo şirawitiş û bi 12 leşkeranê xo şewa 11ê Kanûnî de ameyo serê rîyê erdî. 21ê Kanûnî şewa tewr derg a û xirabîyê tarîtî hîna zêde yeno hesabnayîş. Hetê Homayî ra Mîtra rê 13 rocî dem dîyeno û roca 13in de Mîtra serkewti beno. Semedo ke serkewti beno, Homa ci rê boxayêk semedê qurbanî şiraweno û Mîtra nî boxeyî qurban keno û gonîya ke rijîyena rîyê erdî de bena sebebê bereketî. Mîtra 24 û şewa 25ine de reyna şino qatê Homayî. No rîtuel dima ra derbazê xirîstîyanî beno û xirîstîyanî de zî Îsa û 12 hawarîyê ci estê. 24 û 25 Kanûnê rozbîyayîşê Îsa yo. Seke aseno bi hîn vurnayîşê forman bawerîyê ke peyê ci de ameyê ci ra tesîr bîyî. Roşanê Şebî Yelda zî bi hezaran serrî yo ke hetê Rojhelatê Kurdistanî û Îranî de yeno pîrozkerdiş. Nî roşanî zî kokê xo Mîtra ra giroto û no roşan şewa 21, 22yê Kanûne de sey serra neweyî yeno pîrozkerdiş. Na şewe de şîîrî yenê wendiş, hîkayeyî yenê qalkerdiş, deyîrî yenê vatiş û xususî zî henare yena îkramkerdiş. Armenîyan de zî 24ê Kanûnî de bi nameyê Gaxand serra neweyî yena pîrozkerdiş. A şewi de dîyarî, şîranî û kay benê. Tutî kuçi bi kuçi gêrenê û layan binê qatî ra kenê war û dîyarîyan wazenê û dima ra kewenê keyeyan deyîran vanê. Deyîra tutan wina ya: Gacindes, dindes, dindes, vonk unî eygu dindes, îkî cimeyîç eygu nugîs, hovnî kudîs, kakovn arçîs. Îtîqatê Elewî ke merdim xeylê wext rastê dîsîplîn û rîtuelanê Zerdeştî ci de yeno, nînan ra yew zî Gaxan o. Aşma Kanûnî de bi hawayêkê rêk û pêkî hadirîya Gaxanî yena kerdiş. Gaxan hewteyê hîrêyinî yê aşma Kanûnî de dest pêkeno û heta serreyê Çeleyî dewam keno. Na babete ser o keyepelê Dersim Info de nuşteyêkê Munzur Çemî esto û Çem wina qal keno: Gaxan her hetê Vakurê Kurdîstanî de yeno zanayene. Tayî cayan de tesîrê Îslamîyetî û asîmîlasyonê dewlete ra hema hema ke vîndî bîyo, labelê tayî herêman de cande yo. Tewr zêde mîyanê kurdanê elewîyan de ciwîyeno û roşanê de dînî yo. Duştê nayî de mabênê kurdanê muslumanan de kulturî yo. Eynî çimî de Munzur Çem roşanê Êzî û Gaxanî ser o zî muqayeseyêk keno û wina îzah keno: Yarsanîya kî Kakayî eynî dem de hîrê rocî roci cenê, o ra dima kî roşanî fîraz kenê. Nameyê nî roşanî Rocê Mernevî yo. Kurdanê Êzîdîyan de nameyê nî roşanî Êzî yo. Her roşan mîyanê xo taybetmendîyêke hewneno û rîtuelê ci estê. Vernîya ke Gaxan bêro pîrozkerdiş, hîrê rocî roci yeno girewtiş. Nî hîrê rocî hîrê aşmanê xidaran yê zimistanî mojnenê. Pîr û murşîdî reyde cemî yenê kerdiş. Munzur Çem semedê nî zî wina vano: Goreyê herêman mîyanê fîrazkerdişê Gaxanî de ferqî estê. Ma vacime tayî cayan de bizike pewcêna. Na bizike hem ronin a hem kî vozdo ke sey lovikan ya kî nukan amo hurdî kerdene teder o. Beno ke îzahkerdiş lazim nêbo la ez ancî kî vacî, bizike nano pankerdeyo gilover o û qalindîya xo hende qalindîya di becikan a. Kirmanckîya Dêrsimî de şeklê xo senî beno bibo, ronin, bêron, qalind, tenik, gilover, çarkose. Nano ke seba rîtuelanê dînî amo amade kerdene, ci ra pesare ya kî mîyaz vacîno. Gaxan de tewr rîtuelo ke keyfê tut û pîlan ano û sey şahî dano derbazkerdiş, Kalik û Fatike. Kalik û Fatike kuçi bi kuçi gêrenê û çîyan arêdanê. Reyna eynî çimî de Munzur Çem wina qal keno: La merdim şikîno vaco ke Gaxan de çalakîya tewr muhîm û balkêşe gêrayîşê Kalik, Kalê Gaxanî, Kalo Gaxan, Kalo û Fatike yo. Kalik mêrde, Fatike kî cinî ya û hetê serran ra Kalikî ra ciwanêr a. Piştîya Kalikî de tûrik ya kî harmeyî ser o heqivi, destê ey de gapoli ya kî bastone esta. Kalik bi Fatike ra çêber bi çêber fetelînê. Çîyê werdişî danê arê. No mîyan de doman û xortî kî dormeyê Fatike de yenê şonê, dest erzenê ra ci, labalê Kalik seba seveknayîşê ay bi gapolo dano înan ro ke dûrî şêrê. Demê gêrayîşî de cîya cîya vateyî vacînê. Ma vacime ke nînan ra yew nîya yo: Serê serri, binê serri, Kalik nawo no çêber de amo zerri. Xizir, çimê kesî pey de meverde. Seke ma vînenê, her milet, her îtîqat, her kultur, fikirbîyayîş û hereketê merdimî rê form dano û beno nasname û mîrasê komelî. Seba no mîraso ke kal û pîranê ma ra mendo nêbo vînî, ganî ma wayîr vecîyê û tutanê xo rê zî bidê zanayîş û bidê ciwîyayîş. Gaxan pîroz o, pîroz bo Gaxanê şarê ma.